kuningakotte astudes nägi Reinuvader perekat vaenlaste hulka , kes otsekui kaarnad raisa ümber tema surma peale valvasid . seal läks ta meel kahtlaseks ja julgus oli lõppemas . siiski tungis ta isandate keskelt kartmata näoga läbi kuninga aujärje ette , hirm habe tema kannul . määr sosistas salamahti Reinuvaderile kõrva sõber Rebane , nüüd ei ole aega araks minna , harva õnne aral , õnn on vappraabimees . Rebane vastas , tõsi küll . ümber vaadates nägi ta mõningaid sugulasi rahva seas , väga vähe sõpru , aga seda rohkem vaenlasi . tema langes kuninga aujärje ette põlvili ja rääkis pikkamisi see , kelle silma ees kõik avalik ja kelle voli igavene on , saagu kuninlikku isandat ja emandat kaitsma , mõlemale tarkust ja häid mõtteid andma , et pikal meelel õiguse ja ülekohtu vahet ära tunneksid , sest väga palju valelikke asju on rahva seas liikumas suurem osa tigedus seisab väga väljaspoolse varju all peidus . seisaksid iga mehe südame mõtted tema otsa ette kirjutatud . et kuningas neid näeks minu kulmu pealt , loeksite teie siis , et mul valet ei ole . kui ütlen , et teie sund ja teenistus minu suurem rõõm on mõned tigedad on julgenud minu peale valejuttu tõsta , nemad on kaebusi ja teie kunilikku kõrva tõstnud , aga ei jõua nemad mulle kahju teha ega kuninglikku heldusi allikat minu eest ära peita . mina olen igast süüst prii , jah , armuline isand , ma tean , et teie tark ja õiguse armastust keegi teelt ära ei jõua eksitada . olgu vaenlased kangemad kui kanged . seda juttu kuuldes tungisid kõik elajad ligemale . iga mees pani Reinu Vaderi julgust imeks . tema ülekohus oli avalik , pääsmist ei olnud loota , sellepärast ihaldas igaüks kohtu mõistmise otsust kuulda . kuningas ütles täna ei saa lai suu sind päästa , hiireke on lõksus . mitu korda said sa vale ja kavaluse läbi kohtu alt priiks . täna viiakse sul nahkõrrele . sa kiidad oma truudust . vaata poiss , kodujänes ja vares tunnistavad sinu truudust . sellest ainukesest tükist oleks küllalt , aga iga samm näitab uut kurja . sinu vakku on kuhjaga täis vale ja pett kus ei aita , miks ma haugatades sinu raipe pärast suud kulutan , kohus , võtku sind käsile , siis ohelik , kaela ja võlla . Reinu Vader mõtles , oleksin parem koju jäänud , kuidas ma nüüd siit pääsen , saagu , mis saab , ehk leian mõrra põhjas augu , kust läbi pääsen , katsume õnne . siis ütles ta kuningale vägev kuningas , kõrged suguvürstid kui teie käsk mind surma mõistab , siis olen surmaväärt , aga armuline isand , andke mulle natuke aega asja ära seletada . vaenlaste valekeel on teid petnud , muidu oleksite asja läbi arvates parema otsuse teinud . Teie võtsite enne mitu korda minu sõna ja nõu kuulda . kuulge ka täna minu juttu . kes tohib teie armu ja minu vahele oma nina pista ? Nemad tulevad kaebama , kui mind kaugel teavad olevat . pange neid minuga suusuud vastu , pärast võite kohut mõista , kuidas tahate . harva külvis seisin teie meeles , kui teie elu ja õnne pärast mööda maad ümber käisin . oleksin ma , kuidas oleksin ma julgenud teie kotta astuda , kui mul midagi süüd hingel oleks olnud , seal oleksin ma pakku kogenud või kas maailma kuld ja vara mind kindlast mõisast siia oleks jõudnud petta ? mul ei olnud mingit eksitust , sellepärast tulin kutsumata siia . tädipoeg Martin läks minu asemel Kuressaarde , sellepärast võisin teie ette astuda . või pisuke silmakirja teener kodujänes on minu peale luisanud . astugu mehike siia , siin ma seisan aga hõlpsam on selja taga rääkida kui silma ees . enne läbikuulamist ei tohita kohut mõista . Nemad , mõlemad kavalad kelmid , vares ja kodujänes on minu käest mõnda head saanud . tuna eile hommikul astus kodujänes lahkelt teretades meie ukse ette . oli väsinud ja palus natuke süüa . palusin teda tuppa astuda ja meie suurust võtta perenaine tõi leiba ja marju lauale , meil oli paastupäev . kui võõras kõhu oli täitnud , astus minu noorem pojakene laua juurde ja käppas ühe ülejäänud leiva koorukese laual . sõber kodujänes andis poisikesele kõrvalopsu , nii et veri suust ja ninast välja purskas . seal sasis minu vanem poeg häbemata võõra tütist kinni ja raputas mehikese kasukat mina arutasin taplejaid lahutama , karistasin poega , miks ta võõra kallale oli läinud ja sellega oli asi otsas . leidis kodujänes riiust kahju , leppigu sellega , ta oleks enam palka saanud , palka saanud , kui appi ei oleks läinud , see on mulle nüüd tänuks , et kaebama tuleb . Varese lugu sündis nõnda tema tuli ohkutas minu juurde ja rääkis , kuidas naine suure aplusega kiiska süües luukurku oli ajanud ja selle kätte lõpnud . kus see õnnetus juhtus , jäi mulle teadmata . ehk tappis riieldes ise oma naise ja püüab nüüd süüd teiste peale tunnistada . varjesetiivad ulatuvad kõrgemale kui minu hüppamine . kuidas oleksin ma teravnoka kätte võinud saada ? tahab keegi minu peale süüd tunnistada , see astugu ette ja tehku tunnis meeste suu läbi asi tõeks , kuidas kohtuseadus , kellel tunnis mehi ei ole , see tulgu võitlema , siin ma seisan . nimetagu nemad päev ja koht , millal ja kus rammu hakkame katsuma . andke mulle armulikult luba vanamuistset kommet mööda tüli lõpetada rahvas pani seda kuuldes Reinu Vaderi julgust imeks , mõlemad pealekaebajad kodujänes ja vares ei usaldanud ühtki sõna enam rääkida , vaid läksid ehmatades kuningakojast välja . minnes rääkisid nemad isekeskis paha lugu , et keegi nägemas ei olnud . kuidas jõuame meie temaga võidelda , jäägu parem asi niisamuti , küll ta ükskord ka oma teenitud palga leiab mesikäpp ja kriimsilm nägid nukral meelel kaebajate minekut . seal hüüdis kuningas , kelle Reinu Vaderi peale kaebamist see ei astu , kui ette ja tehku suu lahti . eile oli kaebajaid küllalt , nüüd seisab süüdlane meie ees , kuhu ähvardajad on jäänud . Reinu Vader ütles , see on kuri maailmaviis , selja taga sosistatakse ja mõistetakse süüd mitmele aga kui mehed ise kuulamas , siis lähevad valelikkude suud kinni . vares ja kodujänes oleksid koju parsile jäänud , kui nad mind siin oleksid teadnud olevat . nüüd poevad mõlemad peitu ja paluvad salamahti süüd andeks . ma lepin nende häbiga , sellest näete selgesti armuline kuningas , mis seal tõuseb , kus keelepeksjatele luba antakse truudeteenrite selja taga loriseda mina küll neid ei karda , aga teiste kasuks pean ma seda nimetama . kuule , Võru kael , mis ma sulle ütlen , kärgatas kuningas . sina mõrtsukas ja varas , missugune kurivaim sind taga kihutas , et minu ustava kirjakandi argpüksi ära tapsid . mis kurja oli väga loom sulle teinud ? eks ma andnud sulle vanad süüd andeks , pealegi veel pauna ja kingad , millega vagale teele pidid minema . sinu meeleparandamise esimene töö tappis vaga argpüksi . kohe kell pidi kirjataskus tema verise . pea siia kandma , tema tunnistas suure kohtu ees . Reinu Vader saadab teile kirja , mis meie ühel nõul kirjutasime vaunas ei olnud muud kui jänese verine pea . selle teotuse pärast käskisin kohe kella ära hukata , seesama palk peab ka sulle saama . Reinuvader küsis , kui ehmatades , kas argpüks ja kohe kell on surnud ? oh , mina vaene , mis minust nüüd peab saama ? minu kallim varandus on nende kelmide läbi ära kadunud . Nendega saatsin teile armuline kuningas väga kallid annid , et kenamaid maailmas kuskil ei leita . kes võis iial uskuda , et kohe kell argpüksi mõrtsukaks ja minu vara röövliks pidin saama . vaata imet , missugune sügav põhi vagaselt jooksval veel on . kuningas astus vihaga toast oma kambrisse , ei võtnud Reinu Vaderi juttu otsani kuulda , vaid pidas nõu tema mõrtsuka palka anda kuninganna oli pärdiku emand aga magusal jutul , kui kuningas üle läve astus . suudmööda oli kuningale ja kuningannale armas , sellest tõusis Reinu Vaderile kasu . suudmööda oli koolitatud , tark ja osav jutu peale , iga mees näitas temale au . kuninga viha nähes ütles suudmööda tõsise sõnaga juba mõne korra võtsite teie armuline isand minu juttu kuulda , mis iial teile kahjuks ei olnud . kuulge ka täna minu lepitavaid sõnu , mis armsa sugulase kohta räägin . suguvõsa ei või ükski salata , veri on paksem kui vesi . sel korral usun pealegi , et Reinu Vader süütu on , muidu ei oleks ta usaldanud siia tulla tuletage meelde , mis tühja lori ja valekaebust rahvas Reinu Vaderi isa peale tõstis , kes teie truu sulane oli . kuri kadedus püüdis ühtepuhku tema head tööd laita . siiski jäi õigus tema poole . tema seisis suuremas aus kui mesikäpp ja kriimsilm , kes kui rumalad tolvanid kohtuseadusi ega varjulisi asju ei tunne . kuningas vastas tohite teie imeks panna , et ma Reinu Vaderi peale vihane olen ? tema , röövel ja mõrtsukas , tappis hiljaaegu vaga argpüksi . eksitas kohe kella kurjale teele ja salgab nüüd lugu , kus kõik üheskoos tema peale tunnistavad , et ta varguse , röövimise ja mõrtsuka töö läbi minu alamaid piinab . Pärdi kuemalt kostis harva leitakse maailmas neid , kes targa aruga igas tükis mõistlikud oskavad elada . suurem hulk vihkab niisuguseid mehi . nõnda on ka Reinu Vaderiga lugu . siiski ei jõua salakadedus iial meie mälestusest kustutada , mis tema tarkus head on teinud . tuletage Mao ja mehe tüli meelde , kes ükskord teie aujärje ees õigust otsisid . Reinu-Vader üksi oskas seal mõnusat nõu anda . kuningal ei olnud nimetatud juhtumit enam selgesti mälestuses , sellepärast käskis ta , et suud mööda pidi rääkima . auliku isanda käsku täites jutustan siis lugu , ütles suud mööda kummardades . paar aastat tagasi tuli üks suur lendav madu ühe talumehe peale kaevates teie ette madu oli aiamulgust läbi pugedes kogemata lingu langenud . mida enam ta siples , seda tugevamalt pigistas silmus tema keha ümber kinni . üks teekäija talumees juhtus sinna . madu hakkas aina keeli talumeest paluma , et mees taba elust päästaks . mees lubas päästa , kui madu enne vande kombel oli tõotanud , et ta temale viga ei pidanud tegema lingust päästetud madu läks mehe seltsis edasi , kuni ta nälga tundis ja mehe kallale kippus . õnnekaupa pääses mees kõrvale , põrgates tema käest . kas see on minu palk ja sinu vandedaotus , küsis mees . häda ajab härja kaevu , kostis madu , mul on nälg käes . mees palus nii kaua kannatada , kuni nad teistega kokku saaksid , kes õigust pidid mõistma mõned vaod maad edasi minnes leidsid nemad vana kaarna pojaga jõe kaldal . madu kutsus kaarnaid kohut mõistma . vana Kaaren ütles , kui tüli oli kuulnud , sina võid mehe ära süüa , sest ta lootis endale saagist ka osa saada . madu oli sellega rahul , aga mees ütles , kes ise varas ja röövel on , ei tohi minu peale kohut mõista meie peame pikemalt õigust otsima . madu oli sellega rahul ja nemad läksid üheskoos edasi . seal tulid hunt ja karu vastu , nemad hakkasid kohe nõu pidama . mees seisis kanges hirmus kiskjate keskel . hunt ja karu ütlesid kaarna viisil . madu võib mehe ära tappa , sest temal on nälg . aga mees kargas kõrvale kisendades ära tee üle kohut . Need mõrtsukad ja röövlid ei tohi minu peale kohut mõista . Läki kuninga juurde . mis kuningas õiguseks arvab , sellega tahan ma leppida . hunt ja karu ütlesid naeratades . sa võid õnne katsuda , siiski jääb õigus maole . nõnda tulid nad üheskoos teie kuningliku kohtu ette . kriimsilma kaks poega laivats ja täitmata ka kaasas , kes ka mehest osakest lootsid saada . häbematu ulumise pärast aeti nad kuningakojast välja . mees jutustas oma viletsat lugu ja palus teilt õigust ja armu . madu ei salanud mehe abi ega enda vandetõotust , aga nälg oli suur , sellepärast ei võinud ta mehe peale halastada . Teie olite armuline kuningaisand , suures mures , sest mõlemal näis õigus olevat ühel pool seisis mehe heategu , teisel pool mao piinav nälg , kellele pidi õigus mõistetama . nõumehed kutsuti kokku , suurem osa arvamist mööda oli suurem õigus mao poolt . siis tuli Reinu Vader sinna , teie andsite kohtumõistmise tema hooleks . kui Reinu Vader tüli oli kuulnud , ütles ta targa sõnaga enne kui kohut mõistan , pean madu seal aiamulgus lingus nägema , kus talumees tema leidis . madu seoti siis jälle aiamulgu lingu ja Reinu Vader ütles . nüüd on mõlemad endises olekus , kuidas nad enne tüli olnud . kasu ja kahju on alles endine . minu arvates näitab õiguse otsust selgesti välja on tahu , talumehel himus , siis võib ta teist korda mao lingust lahti päästa . kui ta seda ei taha teha , siis jäägu madu lingu , mees võib oma teed minna . kohus on otsas . Teie nii hästi kui teised olite Reinu Vaderi targa kohtumõistmisega rahul . teda kiideti igal pool ja talumees läks suure tänuga ära pärast seda räägiti kuningakojas , karu ja hunt on sõjas , vaprad mehed rammu pooles , aga targaks nõuandjaks nemad ei kõlba . pealegi teevad nemad riigile kahju , kui rahuajal oma rammu teistele kahjuks näitavad ja seal , kus tuba põleb , kasukaid lähevad soojendama . igas kohas peab munarebu valgega neile jääma ja munakoor antakse teistele armuline kuningaisand , andke Reinu Vaderile seekord andeks , tema pisukesed kõverused on tühjaks arvata suure kasu vastu , mis ta tarkust teile sigitab . kuningas lubas asja mõtlemise peale jätta ja rääkis siis iseendaga . Reinu Vader on kelm , kes tohib teda uskuda või jõuab tema kavaluse vastu seista hunt , karu , isane kass , kodujänes ja vares on kõik temaga kimbus olnud . ühelt nülgis ta kingad , teise pani näpistisse , kolmandalt võttis silma , neljandalt kõrva , viimaselt naiseelu . tõesti , tema on ülekohtune . tema on tark ja kuulsast vägevast soost , ütles Pärdiku ema pärast ülal räägitud salanõupidamist kambris astus kuningas Lõukojal jälle kohtutuppa , kus ühel pool Reinu Vaderi sõbrad , teisel pool vaenlased seisid . kuningas rääkis valju sõnaga . Reinu Vader , kuidas võid sa Arp üksi tapmist vabandada , kuidas seda ära salata , et tema verise pea minu kätte läkitasid ? armuline kuningas , ütles Reinu Vader kuulge esiteks minu vabandust , arvate mind süüdlaseks , siis tehke mulle silmapilgul otsed hädast ja murest pääsen . üleannetu kohe-kohekell on minu kallima vara paigale pannud , sellepärast kaotas vaga Arp üks elu . suure usaldamise läbi olen sõbra ja vara korraga ka kaotanud . suudmööda ütles , ärge heitke sellepärast meelde ehk võime kadunud vara üles leida , kui meile kuulutate , mis teie kaotanud olete . Reinu Vader hüüdis . kui vabandusega kohtu alt pääsen , tahan ma tüdimata kõik maad ja riigid läbi käia , kuni kalli vara üles leian , ehk peaksin ise sealjuures otsa leidma .